Дала вайна делла хила долуш долу куцаш, уьш ша дерриш хаза ду. Оцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу куц хийца гӀерташ, оцу АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хазалла хийца гӀерташ хила болуш болу уьш нийса новкъах галбевлла уьш. Масалан, аса юкъа догӀур ду шуна цӀацкъамаш. АллахӀ Дала хаза кхоьллина ма ю хӀара юьхь. АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу цӀацкъамаш, ай бусалба йиша, уьш дӀа а даьхна лахь хьайна цхьаболчара, гуттар а галбевллачара дийриг ду иза. Уьш лахь хьайна дӀа а догӀий, шекъанца буххула цӀацкъам до цара. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, мел ирча хӀума ду иза. Мел боьха хӀума ду иза. Хьаьнгара хьаэцна ду иза? Кафираташкара хьаэцна ду. Керста зударша лелийна хила долуш долу, керстанехан, церан боьхаллех боьхалла ю тахана вайн чу кхаьчча. Хьарам ду шуна иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀалт аьлла шуна. АллахӀ Дала неӀалт аьлла шуна и болх бечарна.